Chabuan tuang panty hei, mi guayna ruina kahawmei tuang panty e. Tau zu khou thu, lairik laisu heimei thu padik nai the. MA luaimei, PhD luaimei ni, MTh luaimei padik nai ke, lwmnuhmei phu pa khang twmei hei tau tuang zu khou hei mpeyna kung e. Chabuan kariu kamei tuang bam khou ta, zing kai kanei tu tha, problem pat pat ra bam tuang ni. Tau hei social conflict aniu Manipur khou patna bammei ni gaymei rumors khou ruina dai khit dai khitna pat kan tuang de. Heipu tuang asei kum tuang theme hei program committee ruina kakhan chui hak nga, kakhanna phuaklou twna khwang the twna kumna chaklou e. Chabuan nunc tuang mung khang hei charap twmei tuang, Mount up as eagles twmei, Isaiah 40:31. Kapou paloumei hei mpeyna apt sw hakmei topic e twna kumna kakhatlou e. Kumna mou eagle tuang characteristics hei katitna salou ni e. Nruai baihmei nunc suang sini mou hei samkaumei khat the, one of the most high flying birds na kumna sa e. Feet hei 10,000 to 20,000 feet. Samkau liangmei khou 6.5 kilometers kaumei thang sam ngammei tu e, kumna eagles hei. Kumna tabui bo kaniw tuang characteristics zauc tamei ganv khou hei, mou pang hei kandih khou naina bammei tuang nruai aniu, atui sa ni so, domestic chicken pang le kariuna kaniw sw mak khe. Kandih khou bammei nruai pang ho pian pat pian gut phuammei tani thay mak. Kumna gang up sw lana kumna aphey khiamna bammei tani how e, mou rui kumna tuang. Kaniw ruina kau hang sam lana kaniw tuang target, kaniw tuang focus hei baina nai tuang. Kummei zaeng khou ruina aniu hei kadai swna chabuan nunc mou kumna samkau thau khou twna sei hei kariatlou nimei tuang the. Heipui tuang kandih khou thu evil factors twmei hei mpeyna nai. Takumhmei tu thei chabuan nunc ta zay bou kailou nuh puni bo twmei tuang factors mpeyna nai. Hei kaguay ta aniu samkan khou lana gayranmei tuang, Ravguangc ningmei tuang panty khou aniu samkan khou na lungc khou twmei hei sei hei kariatlou nimei tuang the. Samkan khou nimei hei aniu ta evil factors pang mathang mathang zay bou kai khang karam bam bammei tuang factors azuh nai. Hei kaguay ta aniu chabuan khat swmei zaeng khou, Christian khat swmei zaeng khou na thay khang kage nai twna kumna salou ni e. Asei tuang timei hei katiuloumei tuang lat hei kaganv laalou o twmei ganv khou hei, thak kaumei tuang thiak khou, kandih gay thau nimei tuang thiak khou kasiamh kariak masw kani na ai kakhat ne. Tiki basic ethics, basic sw kamei, aniu Christianmei chabuan khat ruina tabui sw nina twmei ta dincloumei ruina, tina remind swloumei ruina gayran pung e twna kumna ai ning tuang the. Ai thay e, ai hei e, ai gay e twna guang tuang ram makmei. Sei chabuan swna bammei suang ho katinna nangniw khang suang ho ai ganv daihmei puni the kum zaeng mei kaina nunc khou ai ruina lungclou kamei tuang experience asaekc howlou kamei, lungctowlou kamei ta sei hei mata khatna share swlou nina guangmei tuang e. Reyliangmei tuang factors akhat aniu chabuan nunc kaguay di hei tau attack swna bammei hei intoxicants. Mi guayna thayna bammei ta de thaymei ru khou ta ai sak kaluailou nina re. Tau hei nisa twmei hei kazauh kazauh naina ni, drugs, heroin, tabui cho, alcohol, tobacco, tablets, charup zangmei, vaping swna bammei azuh hei nai. Hei kaguay ruina momentary excitement khang a de, matak khat gam ta kulou khang a dina. Tiki lifelong regret, aniu tuang panty sansaeng hei regret swna bam nuhmei tuang factor khat re twmei aniu mei guayna ningtowlou khou. Nang ni ai ni nisa sinmei hei gay mak ge twmei thu thay ngammei rana de. Tiki mpat pa ngam mak tuang, heipu tuang pha khou ruina aniu pakduak pa ngam mak bammei hei takumh tina cho twmei hei kumna aniu thay khang kage nai. Disadvantages. Aniu tuang lungning hei mpeyna sw phuammei na, nisa ruina hei na ramh mak ge. Aniu tuang future gay hakmei lungc guang kanimei guay ta ni sw maan the. Kaikhunc khou chunzaenghmei phungc guang ngam mak khe. Nowpu kakhou problem tii pat the. Relationship tu nang ganv zuan bam kakhou hei problem tii pat the. Aniu tuang taanv khou focus sw ngam mak ge na. Kumna heipu tuang hei nisa sin thaumei pang hei just kahow thau nimei khou hei katitna khang de, pack akhatna khang de, ramhmei thei cigarette puff khat kaneina khang de twlouna sw thaumei rana de. Gut rap twna bottle kanei kathumh zang thei bammei na khou lak ge twna kumna ning e. Katina tei swlou twna problem nai pw lak ge da twna sin thaumei rana katina khou twna hian khit hian khit hian khitna addiction swlana aniu kaanv pat ngam mak bammei ta. Thow kummei piu makmei nai lana test na swlou zau ni e twmei tuang kakhat ne tw tha warning tiilou reymei tuang the. Hei hei once gutlou kan e tha duak da kummei zaeng khou ruina chabuan nunc kaguay nangniw rap thaylou twmei hei kumna salou nimei tuang e. Aniu rana karam tini mansei hei guang tak makmei ganv nai. Ravguangc khou tu nganglou tan tanna tagu khang nai. Kumna tau hei sabuan pang ta zauhmei ganv khou hei kadai swna aniu tuang Tamenglong khou ni di the, Imphal khou ni di the. Any festivals naimei ganv khou, youth gathering, Christian tuang bam kan diu, secular tuang settings khou nai bam kan diu. Sabuan kariu kamei tuang bam khou ta zing kai kanei tu tha problem par par ra bam tuang ni. Christian tuang settings khou sini hei thay the. Gaymei hei, tei thu 50, 60, 70% sini ku bam twna khwang the na mi lung gaymei nai na. Kumna Christmas kummei rammei tei Youth Day kum khang lu sam tanmei ganv khou hei, bazar khou taganv ganv khou hei katin katin khou ta group group dungc lana, zauczang wak ngam swna bammei peyna nai. Aniu tuang panty aman kai kanimei khou ta mi lung gay e. Aniu tuang colleagues nganv, MCS officers pang nganvna, gay hak gay hak nganv lungc a kaniw tuang family gay hak hakmei pang ta, heipu tuang khou ruina ngau thau lana kumna panty ta kamei azu ariulou e. Mpeyna meic rui nduang suimei pang ta kamei ganv khou mei mik rak patmei tuang nai tuang. Sei hei dungc a bam gaymei youth nunc kaguay, hei kaguay hei nangniw thaylou o twna kumna salou ni e. Kumna aniu tuang peer pang tei ram the, aniu tuang duangda nunc tei blame ti khang siu tuang ni. Apammei pang ruina kauna, apammei pang ruina kum sw khou twna ai sw bam tuang de twmei zauc ta. Hei ta swlang nina he. Kalam ho, swmei swlang nimei twmei hei nang khou akhou nai tuang de. Thiam sing bam di sin nang rui swlak e tu tha meic khat sin force sw ngam mak ge na se. Ai sei ding bammeipu hei ni, gay e tu tuang ram mei. Living example khat the. Living example in the sense, nisa khou ani akhanglou e na se. Tau hei, hui government employee pang ni thayna bam gay khang e, officers pang party swmei ganv khou nangniw ni thayna bam khang de, or military nunc tuang bam khou invite swna tanmei ganv khou party swmei tuang thiak ka tabui bo tiki, reyliangmei khou, tumei tuang phungc guang rey puni, hui twna drinks hei guang puni hin si. Social drinks tuang de hina. Normal. Hei ho chap chomei normal di he twna kaniw hu lo tuang de hina. Kummei ganv khou, guang rap twmei ganv khou, sir, drinks, beer, wine, sa guang puni na. I would prefer juice twmei ganv khou kaniw ang nga gen si. Sir, juice, really? Juice zang kan de, tw ta kaniw arrange sw swlou kan de. Tiki khui ta kaniw ruina, aniu tuang senior pang ruina, nang ni zang ze o, social drinks tei ram de, kum sa bam e na. Ai ra swlak e tw ta meic khat sini force sw ngam tum ge na, force ni sw bam tum e. Nang rui ai ra aniu ruina ton nimei lungc khou ta kaulou tina, kazauhlou gay di tan de twna kumna salou ni e. Kumna example khatna salou da ni, aniu training luai parap twmei ganv khou hei, bu thum bu padeih training luai mak ge, training ta kaina bammei ganv khou hei, aniu tuang EIN tuang process bam twna aniu tolop hei kading khou phang thau mak ge si. Bu padeih tan gu rap twmei nungc hei, bu padeih tuang tolop hei phang rap twmei nungc hei pammei guay ruina party swlou khou ta tuang. Ai hei ganv khou ta Lamphel khou rent khat louna na bam khou ne, hei ganv khou ta meic bam ti mak nga adaeng ka swlou khou ta tuang hei apammei nunc hei. Kumna drinks pang lou guang the, zan kaniw lou guang the, suanglouna, mei guayna dungc kaduaina sw bam khou ai hu ta zang mak khe. Kaniw hei nungaina sw bam tu, force ni sw mak ding e kaniw hei ni. Zang the rap kaniw hei, kaniw pi hei kick ku rap twmei ganv khou atuang bathroom khou guang atuang wash basin na e. Khui ta kaniw ruina nruilou gaymei ta ai thingchai sinana muang duam lana sw phau dat lana ganv bam tuang hina. Khwang ruhna khat, ruhna kanei, khwang khat khwang nei kaimei ganv kai guang ti mak kaniw tuang phone. Kapui kapu ruina phone sw guang the hei kummei ganv khou. Let thuan ki ruina guang na puang de hei nai e pou. Daulana kum sw bammei ta tho e. Kariumei ta ai sa bammei ho, example salou bammei ho. Aniu duangda ruina guang a thiammei ganv khou ta force sw ranv ha nga sw tuang ram ge ta meic muang phak lana tizang nga sw tuang rammei sap la re. Nang tuang decision, atuang decision khou nai tuang e. Ai swlak e tw ta tho. Hei ta meic khat sini nangniw ta force sw ngam tu mak ge twmei ta. Decision hei latchuina laalou tho. Gaymei tuang twmei hei thiduak ram mak kan tuang he, nisa sinmei khou ni. Simei tuang rana di the twmei ta nangniw thaylou lungc gu nina the. Nangniw ruina tapmei, ai ruina tapmei tei guang tap mak san hei tuang factor, aniu ta zay bau kailou nuhmei tuang factor hei hei ganv kailou o twna kumna salou ni e. Mathang da khou, tei puipu pang khou dungc bam e, childish mak e twna ning bam nuh e. Tiki hei ni mpeyna important factor swmei. Twna gaanv nzianmei. Practical talk swna sa ta kai zau khou ni. Sabuan khat swmei zaeng khou ruina aniu opposite sex tu hei attraction thu compulsorily, obviously nai rap ni de the. Hei ta nai ria tu tuang rap mak tu, kaganv chana piu khou twna salou ni e. Ramh kaguay hei, love samei hei gay hakmei puat e tu e. If it is only taken up at the right time and season. Kumna sa na. Aniu khang hei kaganv thu nai de, sabuan swmei ai now kaumei hei 34 years khou kau e na si. Sabuan hei sw pian rian rian lana kaulou tuang the. Kuay ni kuaylou de, zian ni zianlou de, kummei sa ki ro rui nuhlou mak rap twmei ganv khou ni. Kadaw sa mak kan tuang de. Kumna alau swna relationship gumni pang hei tw bo tiki. Aniu tuang lungning hei mature sw nga nzianmei ganv khou hei mpeyna distract swmei tuang e. Jealousy ni kunuang kunuang kan tuang the. Tei nang rui kahawmei pui, nang rui kahawmei pu ta, meic baihmei le pary rana sw bammei ta chumna cham cham ma pary ra bam sini aniu tuang lungning hei mature sw mak rammei ganv khou hei. Jealousy sw kuna aniu rana hurt sw e na si. Hei khou nangniw ni experience bam kan tan e kumna ning e. Latrik hei pou rap, pou bammei ganv khou hei mobile phone lou rap, kling tu guang pun hena text kha rei. Guang a zau rap tuang de, hey, what's up? Had your dinner? Tu rap khou a. Khui tu rina tei aniu latrik pou khang sw kai bammei tuang concentration kaguay hei kading khou aman tuang di na. Text reply sw dat pan the, guang dat pan the, khou ta text na ra piam nga call sw bam si e, I feel so lonely la. Call sw guang dat pan the. Khwang nai khwang thum mathay mak ke de, twna ganv ziammei ganv khou. Khwang baro kai pan he, zip ta pan he, zip tamei ganv khou, as arana ramh ping e, nang khwan ta kumna phone khou ta lou o, zip ta kan he. Nang thiu lou loumei khwan e sini sw ni e, ni. Ganvmei phey kumna sw guang tuang he tau, aniu puipu nunc thay dat pala khe ki. Ai ni hei pu tuang generation khou lungc tawlou e na se. Kumna ai Delhi tana nsam bammei ganv khou phone bill ra hei dau ta gay tuang. Kum twna top up 25 rupees tu ta 50 talk time di puni na. Hei pu tuang card ta lou lana aniu kasukna bammei ganv khou bu khat bu lay luai guam khang a kaban hei di dau pat tuang na si card tuang ban de ni. Kaganv hei swmuan hak kan hei ki aniu thay de tak mak tuang. Ai rui na sa bam kabo ho aniu hei. Alauna relationship bam theu pum ganv khou. Studies aniu tuang focus, sw nimei priority areas kaguay ta mpeyna nang distraction nuh tuang. Hei na ramh nge sexual temptation obviously guang puni ariu gaymei ganv khou ni. Hei kaguay hei guang khou tu e thu kaganv chana aniu. Hui hei indulge swmei guay pung hei tan kumna salou ni e. Ravguangc rui na nuhlou rap twmei ganv khou hei. Gay hakmei tuang thiak khou guang kan tuang de. Ai hei service join swmei hei tingkum chuina saruk khou service join sw na. Kum di mo tei service sintow hei na 27, 28 khou anaw kau kan hei da twmei ai kakhan pai hin si. Ki kum karam guangmei ganv khou thui mak tiam, thui mak tiam tuang ni. One after the other kum tabui rui so thui mak tiam tiam guang tuang. Kumna sei hei RBCC khou ai credit tiilou da nimei tuang khat nai da san he. Hei pu tuang stage khou de khat khat luan 2017 khou dei, I'm not very sure. 17 khou kum de. Brother James tuang musical evening khat nai na. Project khat nai twna khwang e, khui a guang a lu suan mak gay tuang ni. Ticket taliu the, ticket taliu na ai hei zaeng ta dung si, hei pu tuang second row, six, seven tuang zaeng khou ta khwang e. Hei zaeng khou ta dung bam tuang. Kummei ganv khou hei choir pang lu suan mak gay hin si. Nang ganv pang ni. Suan mak gay zaeng khou ai zau rap ta khou ai rui na how cho hak lammei pui khat ni kazaek bam khwan tuang. Kumna hei pu tuang program ta luai lana, kazanc thau cho, tabui cho twmei tabui bui hei na cho research na phang hei na. Phang a Facebook khou gu lana direct DM nangniw sei lu suan kum ta suan sui hak ning de twmei na khat DM swlouna. Mathang mathang kum ta kaina. After 3 years, 2021 khou kumna ai rui na zauclou kamei pui ta le nai kumna now suan rap tu tuang hei se. Ravguangc rui na cho rap twmei ganv khou arrange swlou bu de twna kumna ai ninglou tuang e. Asei hei nangniw nzian bam gaymei nunc ta ni break up sw sa tuang ram mak ge de. Tiki ram thay o tu tuang ni. Tabui tu rui na tabui cho, tabui ta simei cho, tabui ta gaymei cho twmei aniu thay khang kage nai. Ravguangc rui na God makes everything beautiful in His time. Twmei ta aniu chabuan khat swna kumna ningtowlou khou twna kumna salou ni e. Christian chabuan khat sw lana, aniu aimless living, tabui sw ni cho, Ravguangc rui na atuang panty khou kahawmei tabui cho twmei thay mak nga aniu pang zuang, zuang gum mak khang ni karam khou twna kumna salou ni e. Akai khou rui na ching asei daw hei zau tiu. Zip nianmei hei ta na e, thau ta nian ni. Endless scrolling mobile sw kaina bammei ta. Tei social media zuk patim tho. Facebook zauclou pun hem ta khat, Facebook zauclou tang Instagram pa zau dat. Hei tang WhatsApp zau dat, status pang zau dat, hei tang hei ta bam si the YouTube gu zau dat ni. TikTok gu dat. Hei kaguayna lau kariu guang rap twmei ganv khou aniu tingmik khou khwang azu mobile phone hei sin bam din so twmei hei se. Call sam ta sam nga ni. Nangniw rui na Android phone sini ta settings khou ta guna digital well-being khou ta guna check sw zat tio. Tingmik khou dilouna ta na khwang azu mobile phone sin kam bo. Or iPhone sinmei pang rui na guangna screen time twmei ta gu zau e tha ni. Sai kai han datmei ganv khou nangniw ni zau zau o. Khwang tingmik kha khou ai khwang zu hei phone sizin bam cho twmei ta nangniw thay bap ni na. Surprisingly, 8, 10 hours, 12 hours in ku pan de zau ti do. Hei hei. Lakhang kiu khwang chanei, aniu 24 hours nai lungc khou khwang chanei zip ta kam pan he. Nap tumei, duiloumei, puan piumei, lakhang kiu khwang khat khwang kham khailou tho. Phone khou ta rui na khwang 8 hours, 10 hours ta kan dui tho. Tabui ganv khou lairik phone ni na, aniu tawn nimei tuang tawn e, tabui ganv khou tawn ni na. Aniu tuang focus area khou khwang azu aniu tiipang ngam ni na twmei hei mpeyna. Hei hei sizin chuyna sizin mak ge twmei tha tho. Suai puni the twmei ta kumna. Aniu chabuan nunc tau hei nangniw mpeyna challenging swmei ganv khou lung bammei zaeng khou rui na salou nimei tuang the. Kaganv hei ramh guayna kaganv kaklou lana aniu taanna lungc gu khou twna kumna salou ni e. Aniu Nruangmei zat, aniu Zeliangrongmei zat hei mpeyna meic gayna se. Maansei khat rui na heikum swlou de or heikum ta khou ni twmei ganv khou yes, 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 yes man rana dina aniu gaymei ni. Hei hei ni nuh mak tuang. Maansei ni gaylang nuh mak tuang. Kaumei bam khou ni yes sa ra ma ta ra nuh mak tuang si kadai sina students nunc kaguay. Lairik pou nimei ganv khou, class ta nimei ganv khou, or coaching ta nimei ganv khou ho, nangniw pam rui kum heng ta khou, kum heng ta khou tw bam sini, no twmei hei ni sa thay nina he. Kage naimei ganv khou tat bam sini na ho, nangniw khang kabiu guang nimei tuang nai tu tha no twmei hei sa thay khang kage nai e twna kumna sa ni sa e. Life goals, ai rui na tabui tuang ta nina tingkum 10 years down the line, 15 years down the line, tabui sw nina cho twmei hei life goals clearly aniu hei kasiamhlou khang kage nai e. Kumna aniu tuang spiritual tuang panty khou hei ni aliu khit khit kai tuang si sadaw a. Ramh guay hei secular khou guni tuang. Rav kalummei tu e tha aniu hei mpeyna, Bible poumei twmei akhou rui sing aliu hakmei tuang nai tuang. Entertainment tuang articles ho pou bam sini kumna pukay hang pou nuh de na. Novels kaniw hei interesting swmei nai tha aniu timik timik kum pou nuh de na si. Ki Bible pou khang tu e tha chapter khat pou guangmei hui di na. Hei hei aniu ram swan the akhou rui ching a. Hei hei swlang nina the kalam ho. Ai hei ni every year New Year resolution hei lou lou ra tuang. Asei kum ho Bible hei Genesis khou Revelation hei paluai ni hei na kum swlou tan, fail sw tan sw tan sw tan tuang ni. Kumna 2025 khou as kummei the atuang target katina sin swn thiam mai ni hei sei kum ho. New Testament lang a ho paluai ni hei na sw bam tuang hei. Tei hei luai mak ge na November guang hei na. Hei accomplish tu swnuh pun hei luai luai zai pun hei ki. Kiu ai sa bammei ho Bible pou khang tu e tha aniu alau nunc pang hei aliu tuang ni aniu pu nunc pou nunc kaguay ho Bible poumei ho katina kaniw hei pou gay mai the. Pou guangmei ganv khou hei aniu tuang mistakes mpeyna kumna pou pat rap tuang de he. Hei ho ai experience swmei zaeng rui salou tuang the. Pou guangmei ganv khou atuang suai kamei kha Bible khou ramh guayna hylou e na. Hei ho lan dam mak khe, Bible ho lan dam mak khe. Baihmei motivational talkers pang rui rammei thei speakers pang rui samei thu saluanmei tuang mpeyna nai puni ki Bible thu lan da tu mak khe. Aniu pou lana hui rui na aniu tuang guidance lou lana aniu tagu khang chabuan nunc kaguay de kumna sei hei encourage lou da ni e. Ravkai tatmei, prayer meeting kazauhmei, lwnsam tatmei hei gay e, kazauh chuyna kazauh o. Sunday nunc nga guang a aniu rui na speaker nunc pang rui na aniu khang pary gaymei rolouna king a tat dammei tana rui na aniu khui tana aniu tuang faith khou depend sw bammei ta thu uai tu mak khe. Quiet time loumei, family worship swmei, Bible poumei hei sw ti mak khe tu tha aniu zaengnei khatna lethuan khwang khat khuk nai na tuang ravkai kuloumei tu rui na 7, 6 days secular tuang settings khou rui na aniu lung guangmei hei athung ngam ni tu ram mak ge na. Timik pum hei Bible poumei rav kalummei twmei ho aniu hei suai mak nga pouna tagu khou twna kumna salou ni e. Sunday tuang spiritual life khou twna kha aniu survive sw bammei tu ta suai mak nga thiammei khou bou kailouna aniu lung bam puni the twmei ta kumna salou ni e. Kumna sa tu kummei kumna mouh hei mpeyna ntakmei nruai e tu e. Kaniw hei kapaeng khou kandih khou bam bammei nruai nunc pang rui na sw bammei tiak ta sw mak la kaniw thu kau hei rana sam lana kaniw tuang focus hei bai e tu e. Kamik hei ni ntak e tu e mouh hei. Mile akhat kanei bu hei ruina rabbit kummei kandih khou tana bammei tei kaniw how de tu e. Hei ta katuang focus ta lou lana sam kai lana kamei nim tu kummei tuang. Mouh khou ruina mpeyna aniu lesson learn sw nuhmei tuang mpeyna nai e. Aniu tuang vision hei mouh kumna nai khou twna kumna salou ni e. Kumlouna problems guangmei pum ruina aniu hei, aniu ta drag down ti sw mak khang. Problems tu kandih ramh khou lungmei zaeng khou ruina guang bam kani de. Kummei sa tiki hei khou ruina advantage ramhmei ta lesson louna lung khou. Mouh tuang characteristics akhat salou dat puni e. Nruai baihmei kaguay ho, puan zing guangmei ganv khou hei dup e twna kumna sa e. Tiki mouh ho, eagle samei pu ho, kamei rui ni advantage lou e ta. Kamei puan zing guang nimei ta thay e sa e. Puan zing hei guang puni he twmei thay ta kamei hei kau heng samku puni ta. Samku lana puan tatmei guangmei ganv khou ta, kasu hei kamei kumna lam pat puni tu e. Lam patmei wind currents guangmei pang tu ruina kapumc hei phungc thau lana kamei ryanrana kasu kalam mak laki, puan tu ruina phungc thaumei ta lou lana kamei hei kau heng kumna kapumc tei tiphungc ku puni na sa e. Puan zing khou kabangc kapuan ranv hak bammei kaguay ru khou ta kamei samkan ta tu. Kum tu ruina storm twmei ruina khat sina kabiu mak tu. Panty tuang puan zing samei hei aniu tuang chabuan nunc tuang khou hei mpeyna guang puni. Kummei sa tiki mouh kumna aniu samkau thau tuang kage nai e. Aniu ta samkau thau nimei ta zay kaina bammei tuang factors, nisa piumei, twna ganv kasu simei tabui bui khou, hei pang tu ruina zay kai mak khang aniu karam khou twna kumna ai sei hei kariatlou nimei tuang the. Kumna mathang damei Christian nunc chabuan nunc, nangniw khou salou da nimei, lwmnuhmei sw khang kage nai e. Tau zu khou thu, lairik laisu heimei thu padik nai the. MA luaimei, PhD luaimei ni, MTh luaimei padik nai ke, lwmnuhmei phu pa khang twmei hei tau tuang zu khou hei mpeyna kung e twna kum sa da bam san the. Hui ta aniu Christian chabuan swmei nunc kaguay, aniu lwmnuhmei nunc sw khou twna kumna salou ni e. Tau hei Christian tuang ministry khou ta zau tiu, lairik heimei ta rana phu mak ge na. Meic rammei kumna smart sw cham mak sini lwmnuhmei pang, kaniw tuang character gaymei pang, kaniw tuang background study swmei ganv khou gaymaimei pang tei hei gayna phumei ta kumna ni. Aniu hei social tuang rammei secular tuang settings khou ni chammei e. Office kaniw tatmei ganv khou aniu tuang boss pang ruina kathanc posting guang rap twmei ganv khou hei kaniw aniu ta test swmei ta nganv ai experience lou e na. Bu thum bu padeih hei kaniw test sw pan de. Hei pu tuang staff hei lwmnuhmei ni, lwmnuh makmei ni twmei ta. Lwmnuh e twmei kaniw hei taansaeng guang khou thaymei ganv khou important, most important files pang ta nangniw khang tii puni na. Hui ta taanv thaumei ganv khou reward ni in return phang e. Sai guang bammei guay, tabui bui tuang field khou bam kan diu, business khou ni bam kan diu, religious tuang background khou ni bam kan diu, secular tuang khou ni, office tuang khou ni bam bam kan diu, lwmnuhmei khat sw e tw tha. Ravguangc rui khatni maansei nunc kaguay ruina aniu khang reward swlou pan de. Kumna atuang staff ni maansei chui tamruh pu nai, chui tamruh naimei khou ai lwmmei khat nai na. Heipu ta ha tuang ATM tuang pin nganvna thay kamei pu hei na ni. Ai ruina lwmnuh hei twmei khou kamei tiilou timei ha, ATM kaniw khou kamei ruina syan sana kumna khang tiguang ta heipu ta ha ai mpeyna lwm tuang. Kum tana neih khat rui kamei ruina apui khou sa e tu e. Sir tuang ATM mei aman zin zau la rui tha ata lwm si ra puni hei dai na ni. Kalam ho atuang secret kaguay kamei thay tuang. Kalam ho ata khat sin chit swlou mak tuang. Tiko khatna bam puni, tiko kaneina bam puni. Liapmei tu tha tiguang da ram zau da sw tuang. Kum di mo ai kata mpeyna lwm tuang ni. Nangniw ni kum bam kan tan de. Kai khou thau ta lwmnuh, thau ta lwmnuh ma ni. Aniu tuang sir MLA ni thayna bam e, katuang worker ching ching naimei khou thau ta lwmnuh so, thau ta lwmnuh makmei so naina bam kan tan ni na. Sai hei chabuan guang tuang bam gaymei kaguay aniu hei lwmnuhmei nunc swna lwm khou kummei tu the. Ravguangc rui ni, maansei rui ni chakhwang swlou puni, nang tuang dungdamei kaguay ni chakhwang swlou puni, reward ni in return hei kumna phang puni ta kum salou ni e. Nkham kaimei ganv khou aniu chabuan nunc ni the tem tung bam kaimei guayna, aniu tuang lat sa hei guard sw khang nai, aniu sapa bammei lat hei check sw khang nai, cross check sw khang nai. Filter asaekc na khang kage nai. Filter naimei twmei kiu fake lat sa ta tuang ram makmei, nchumhmei tuang lat, gaymei tuang lat hei sa khang sw khou. Proverbs chapter 18 verse 21 khou kum salou e. Death and life are in the power of the tongue. Aniu tuang bolai khou theihmei ringhmei twmei hei ni nai e twna kum salou e. For example, salou zau khou aniu rumors create swna bammei hei, Aniu Zeliangrongmei zauc khatni katinna tanamei hei a, ai rui chakloumei lung khou. Kumna tau hei social conflict aniu Manipur khou patna bammei ni gaymei rumours khou ruina daic khit daic khitna pat kan tuang de. Hei hei si hakmei tuang e, ganv khat tuang lam hei aniu family khou rana bammei, aniu friends pang guang kaduaimei ganv khou, ganv khat tuang lam hei kumna chanui swna swna bammei hei ni, mpeyna hei gay mak ge, hei pat kai khou twna kumna salou ni e. Hei na ramh mak ge. Ai ho lat direct direct sam zau dei tram ni, thuang ram zau tei ni. Hei tei ni gaymei ni nai bam khou ni nuh e ki, simei ni pey ni ni nai na se. Ganv sek khou sa twna thiduam makmei nai de ki, ganv sek sensitive swmei mansei zu nai na se. Tei lat khang kiu sana aniu pam how ta zam nga howmei ganv khou hei, sister nang ni nuai hak ta kan cho, luang zai puni cho ni. Aniu rui na hak kiuna sa bam ta kamei pey ni nui puni na. Ki kaniw lungning khou ho, it hurts. Kai ta datmei ganv khou kaniw confidence, self confidence mei kai puni na. Brother nang ni se tau trim ram kang di doi, bau lamei de ni. Hei saloumei a harmless sw hakmei tuang lat tu salou bam tiki, ganv khat pu tuang lungning thu ho kalung khou hurt sw hak bam tuang de si. Aniu rui na lat kathiak khou khou sa nung de, sa ni langmei tuang nai ta ni. Unsolicited opinion sam zau ta, unsolicited opinion sam zau ta. Brother nang se tau tu gay zang gay bam tu khang pum ni gay mai ding e. Tu mak tina king gay mai ding e. Nang ni nuai lang a charin de hei ram hei zau ni ta ni. Aniu lat samei hei aniu control naina sa khang. Gay kam nimei zat hang ku nimei tuang lat ta gayna aniu sa khou ta tuang e sa bammei ho. Ang khat ta, kabo karimei mei tuang pari gay hak nga sa bammei pu ta sini kui church khou guang a pulpit kaniw khou lead sa bammei kaniw tuang pari la khang ki one mistake akhatna naimei ta hei pung pari ta ro ta lana gay hak nga bammei ta kaniw tuang image tina tarnish ti swloumei kaniw hei aniu hei kaguay hei pat kai khang. Christianmei chabuan nunc kaguay pat kaina lung khou twna kumna salou ni e. Sai sa bammei kabo ho, nangniw rui na nthei hang a, hu hang leaders na lung khou punimei zaeng khou rui na aniu tuang society hei kasiamh thei khou twmei tuang nai tui ta thu, nang khou akhou nai the twmei ta kumna asei hei salou nimei tuang the. Kumna chabuan tuang panty hei mi guay nunc rui na kahawmei tuang panty e, pumtan naimei tuang phase khou aniu hei lung bam tuang e. Kumna zaeng Ravguangc hym khang lung khou twna kumna salou ni e. Kumna ai atuang band khatna ni nai e, Faith 100 twna ni. Hei ta aniu hei original Ruangc lu hei pazau khou twna nang lu hi khou tw tuang. Ai lu hi bam zan mak ge si. Musically ai talent ni mak ge, hi ni hi bam zan mak ge. Kummei sa tiki band meeting lana sai luan ho nang lu hi zau khou twna hi tuang. Kummei ganv khou tabui tuang lam kahi ni sini na ai kakhan hina. Kakhan kakhanmei tuang, kakhan khanna last khou chabuan tuang lam khou hi la khou na. Chabuan panty hi lou lana music video ni kasiamh lana patlou kan tuang e. Thow kummei swlou makmei ni nai tha ni YouTube khou ni, Facebook khou ni, Instagram khou ni nai kan tuang e. Hei pu tuang wording ta se tina pop lou ni na re sai ha. Just lines se nga pop lou ni na re kum sa e. Mansei guay rui kahaw liang bammei chabuan panty hei Ravguangc tuang kaipat re. Diu tu rana, ngam tu rana mei ganv e. Aniu pumtan hei, aniu ningting kaguay, aniu lwncha hei, nang hymdaihmei khang piulou o kaipouc. Aniu mik rui howsi kai mak khou, aniu phay nei rui tat ngam bam khou, nang tuang siam rui swna lung ni, nang rui kunloumei panty khou lung khang. Twmei tuang hei pu tuang chabuan tuang panty lam khou ai ni kalum kalum ho hilou tuang hei ni, mansei tuang panty khou tat sw bam ni, sw bam ni thay mak ge kummei sa tiki. Asei hei aniu Ravguangc rui na aniu khang pumtan gaymei tiilou the, aniu lwncha gaymei tiilou the, ningting tiilou the. Tanbiumei ganv di the, ngam tu ranamei ganv di the. Aniu tuang pumtan karena bammei ganv khou Ravguangc hym khang lungclou khou, Ravguangc rui na kunloumei tuang panty khou lungclou khou twna kumna asei hei kariaklou nimei tuang the. Tingkum suina pungu Ravguangc rui na zaylouna Silver Jubilee hei guang tanglouna bam the. Next 25 years Golden Jubilee kummei ariu taw ta makpui san khou Ravguangc rui na aniu tuang youth nunc kaguay ta thauna gayna tagunna bammei ru khou tw rui na chaeng zaylouna, lwmmei tuang panty khou khatni bumaengh tuang panty khou, hakchaeng tuang panty khou gaympu thena lungmei nunc sw ngam kan di tho twna azat heng rui na kumna kariaklou nimei tuang the. Swloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kadi tho, thuanc ku the.